Pa nos vak mais e semester aki nos mester a organisa un evento pa un non-profit organization na Aruba y nos a kies pa yuda Cas Marie cu cu e ta un caminda cu ta close to home pa mi tambe dor cu mi welo ta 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 bay Cas Marie. Dus nos a dicidi di kies nan anto nos a dicidi di organisa algo full diferente cu ta un golf tournament pa recauda fondo pa Cas Marie por haci renovacion na nan edificio. Kere nos tin un cuatro luna nei druk bezig, pero e ultimo dos simannan sigur sigur ta esunnan di mas duru, pero nos a logra si. Nos ta full full sold out cu 60 players cu nos a ta hopi surprising pero nos ta hopi hopi contento mes cu nos a logra esey. Eigenlijk ami lo kier sigui cune pasobra mi a echt gusta e experiencia anto el a siña mi cu esaki ta kico mi kier sigui studia tambe dus ami lo kier haci atrobe sigur. Nos tambe a yuda otro partisipá na nan evento, bai wak, kumpra ticket, anto asina nan ta yuda nos tambe. Dus e ta full un teamwork den klas. E ta duna mi un sense of happiness ku tòg ainda nos komo studiante na Universidat di Aruba ta give back to the community, ku ta un parti hopi importante di nos estudio tambe komo ku nos ta studiando tourism y hospitality. Ku ta algu hopi importante pa Aruba, dus mi ta haya hopi leuk ku Juffrouw Joanne a duna nos un project asina nice pa nos yuda diferente hende y no djis beneficia nos mes. Mi ta kere e reto mas grandi tòg ta ta pa buska beverage sponsor, pasobra e sponsornan mes nos a logra, pero e beverage sponsor ta ta e ultimo ultimo challenge, pero nos a logra djaluna e siman aki ku a kabi pasa ku Aruba Trading a ègt yuda nos, dus nos ta hopi hopi grateful p'esei. Lo ke manda hopi hopi danki na tur hende ku a partisipá, tur hende ku a donate i especially na tur nos hole sponsors nan, nos dies hole sponsors. Hopi hopi danki pasobra sin nan e evento aki no lo ta posibel.